Hmaisa bika ram le miphun hranga nunnak a pek mi pawl, kan pasalṭha pawl hi nain upatnak ka pek. Tua Thlantlanga ruahsur laka, khawsik laka, puan nei lo i ral a kham rerotu, a do rerotu pawl upatnak ka pek. Hmaisa malte thil dang kan rel hlana, mi tu Mizoram i kan khuallian Pu Vena MP thu kha malte ka hei pe duh. Awle, Mizoram kan MP zaum tak Pu Vena thu rawn sawi kha tlemte kan tuihni ve lawk duh a. A hmasa bera Pu Ven, i chunga ka lawm e, kei hi CDF Hualngoram a an hruaitu Laltanpuia Puite ka nih. Mizoram le Hualngoram hi inramri thui tak nei kan nia. A bik takin Mizorama ruihhlo lut tur lo dangtu, tai lo theu saktu ber kan nih. Chuta kan zirchianna hman aṭang tawh, ram buai hma aṭang tawh a Mizorama ruihhlo tawlh ṭhin hrim hrim, ruihhlo tawlha eizawng hrim hrim hi an awm ve. Chutiang bawkin ram buai den chhana ruihhlo tawlh ho an awm. Ruihhlo do rem hi a har khawp mai a, zia awm tura do kha a ni mai a. Hei kum hni chhunga number 4 ringawt pawh hawng 1482 kan man ta. Point nia kan theihna kawng kawngin hma kan la a. Kan hmalak ang hian pawl dang hian hma min lakpui ve se, Mizorama ruihhlo tam lut tur tam tak hi a ziaawm pha ang. Mizorama ruihhlo luhna kawng lian ber pathum, Leilet, Saikhumphai, Vaphai kawng, Rih kawng, Fartlang Khawthar Zote kawng, he kawng thum hi a luhna satna ber a nih. Chutah chuan Rih le Fartlang Khawthar Zote kawng, hemi kawng pahnih kan control thei ta a. Leilet Saikhumphai kawng kan la control thei hrih lo. Mizoram tan theitawp kan chhuah ang. Kan din chhan hi sual sipai do chauh ni loin, ruihhlo do a tel a, Pathian ram zau nan a tel a. Keini chu Mizoram unaute nen ṭawng inang, culture inang, hnam, sakhaw inang kan nih bakah Mizoram tawrhna hi kan tawrhna a ni ve tih kha kan tuihni duh lawk a, ka lawm e. Awle. Thlantlang update, Tonzang update. Tampi rel ding a um nan, rel thei tawk ka rel ding. Ka rel thei tawk ka rel ding. Ia ti le. Kanma spokesperson um, spokesperson ni an rel hla ni rak rel vivo kha ṭhalonak tete a um ṭheu. I ZRA le CC ralkap kha Chikha lamzin i um mi Nakzang le Tuikhengzang karlak Mualkawia kan kap awk. CDF Tonzangin ram le miphun hranga nunnak a liam mi pakhat a um. ZRA in keini ka thei dan chu pahni nunnak liam um i paruk an hliam. Iang ruanga kan kap awk ti kha ka rel ta ding i. Nakzang kha a hlaiin sun tin ni tin an rak kap ring ring ruanga an dawi khana Mualkawia thi tui hmu um mi si. ZRA tla an vek chi. Chu vekin khami laifang te kha Kei tla kha khalam fe dingin ralkap 60 ka hruai. Ngente, Tuisenphai, Dampi tiang lawng ka fe thei. Ia ti le ZRA nih Darkhai fenak lamzin an ti siat. Chun tui Tonzang lam fenak kha Buanli a Lilawn JCB in an siat tir i, ZRA khan suk dai ruang a si. Chumi chu sila sela hi na Tonzangin Bawino Piangte te ratum thawn tong awk ding kan si. Nan ZRA nih lamzin an rak siat thei, an hma khan tlan dai i. Khami ruanga khalam thleng thei loin rak kir sal ka si mani kha, mizan kha ka rak thleng lawng si. I kanni nih ieng tik mana kan kap hmaisa dah lo ti kha mipi nih rak thei sak u. Chuvekin Thlantlang lam kan fe sal ding. Thlantlang lam thu la. Thlantlanga Laipawnglung tiang Kawl ralkap an rak thleng thei zo. Himi hi a hman mi si. Ieng ruanga an rak thleng thei, mipi nih sutna ka um ding, hi tlukin kan kap rero an ti. Ni 100 zik thleng, ni 100 zik kap. Ralkap kan bang. Chu ret sela ia ti le ralkap chu kan ching vivo ko. Ralkap chu kan ching vivo ko. I kan ching vivo ko. An vanzam le an drone a chelin kan chel thei lo. Drone an rak hmang. Anni drone chu voi khata bomb pahni, pali, pahni si lo le pali, pali in a thlak. Vanzam ni chawl loin in thuat. Ieng tluk mine kan kam chia mi kan kham le tla vanzamin la nan sin the, kan mine a laka chang the. Pi 40 pat le hrawng kha an fenak ding kha vanzam ni la na sin. Vanzam hi pahni tuai, pathum tuai. Khami kar laka Lenachi drone. Drone kha panga ni chawl loin bomb in thlak tikah kan chet lo. Ke hi a rami ralkaptu chu kan kham thei tuk. Kan kham thei tuk. Vanzam kha a khamin kan kham thei lo. Anma minung ṭai khai ni in nor mi si lo. Vanzam chawl loin a ra, Hakha in Lenachi chawl loin a ra, drone panga a ra, drone panga. Tuluk ni a peng mi drone pawl si. Kanni drone pawl nakin a sin min mi si. Bomb pali pali tiangin a thlak thei ve mi si. Khami a drone laka kan himnak dinga drone a ra, thangat sa chin kan thei. Tani ni a lak le a him lo. Bomb a thlak hnua kan tlan le kan him. Bomb a thlak kha a zautu an um, khami a bomb a thlak ta tin kha a thlaknak kiangkap ta kha kan tlan. Kha kha kan dinhmun a dik tak mi chu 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 si. Chuvekin hmun kip ihsin i ground i a um mi ngai ngai hi ti ral a do mi ngai ngai ni phone an hmang thei lo. Phone hmang theinak i um mi, phone hmang theinak i um mi pawl chu a himnak i um pawl si. Yesakhan palik zung le NLD zung khami dinhmun kha ka sien pia sal ding. Mipi Thantlang kan sung sal thang ding, tu tiang kan ne lo a phun phun i, a phun phun i rel rero mi pawl. Kan minung ni kan thei tawkin hna kan ṭuan, Pathian bawmnak thawn kan ṭuan i, ieng tlukin a harsa in kan ṭuan timi kha kan theithiamnak dinga. NLD zunga in khat a tang, datsi palang, Tiang hmanin kha a sunga kan deng thei, a kang thei lo, datsi si lo. Hi suksetin diesel le datsi rawiin kan kap i mei kan khang le tla a kang thei lo, a kang ding a um nawn lo. A sunga in kha anma tla suoknak nei lo rau riin an thi chaw the. Concrete in khami, concrete in lawng si loin kha, khami Parin Pau pawl tla kha an thi the. Thi tiat tiat tete kapnak ding a awng tete an tuah. Anma tla an suok thei lo. A sunga kha thingin an ye i chumi kar laka lung le te chian chumi the a bilat mi dip a khal mi chumi the a thing kar, thing an ye i chumi sunga lung le te a in lawng a si lo. That thum that li a um tikah 107 le ne chi man ni a phau thei lo mi si. Gunpowder in kan iang lo in, shot tai dung in a in kha a phau in kan phau thei lo, lutnak a um lo, an suoknak tla um lo. Khami ruanga hi tluk rei kan kap mi si. Khami an khan sit kha kan phiu thei lo. A awng thei lo. RPG in tla a awng thei lo. In ṭha tuk tuk a sunga that thum that li khatin an khamawk sal i khami sunga a ti um mi si, anma tla suoknak um lo. Chun an neihnak tete a thing pheng pheng para li len ma tan chawng tlawng khen. Kha pawl kha an iang lo i an kam the i Parin Pau an phitnak pawla tla kha ti kam the mi si. Lutnak tla um lo, suoknak tla um lo. Khati ṭan i ṭan an khaw mi si. Khami kha hmun khat khat kan phau ngal le chu kan lut thei ding tiin a phun phunin phau kan tumnak a si. Vansiatthlak le lu, kan pamhmai zet mi CDF Thantlang an ralkap hruaitu nunnak a peknak tla khami si. Shot tai dung gunpowder in kan tua mi thawn amah kurai nai ten a va kamnak a ina ka bungpi a rak tlak i khati vansiatthlak takin nunnak liam mi si. Khami kha pop dingin a phun phunin kan tua. Chauze mama in kan kap. A phun phunin RPG in ta phau thei kan tum, kan phau thei lo. An phi to the. Anma tla suoknak um lo. Chuvekin palik sakhan Tachian an hung awngnak uk ta rai hmun thuma kan phau nga zo a insung kan phau thei lo. Nai tein a insung tla kha khavek tho tho i an phit mi si. Khami sunga Hakha in a ra mi voi hni, Sitchawng thu in a ra mi voi hni kan kham thei. A voi thumnakin chu vanzam ni la ni sin vivo. Vanzam du tawkin la ni sin tika kan du vekin kan kham thei lo mi si. Ia ti le vanzam kamna kan ni ni kan nei mi pawl chu 0.5 hrawng lawng si. Khit mi vanzam. Tu leilung tlun i a ṭha bik mi Russia tua mi vanzam pawl chu kan 0.5 ni a buaitir thei lo. 0.5 ni a buaitir thei lo. Awtu tlang tla a sak alu china kan um hri tho tho. A phun phunin piaucha kan kap i, a phun phunin kan kap rero ko. Vanzam ni la na rak sin vivo si le chu kham theinak thazang kan nei pei baw. Thei tawk chu kan suo ring ring. I ram leng i um mi kan mipi pawl ni nitin sun tin nunnak liamin thei tawkin puan sin ding hman nei loin ruosur laka, khawdai laka, rawl thi ṭha ei loin theina kan theinak hmuahmuahin kan zuam ring ring a si ti kha in theipi ula thei tawkin in bawm u. A poimaw bik mi chu, a poimaw bik mi ka rel ding. Chinland ralkap tanga, Chinland Council tanga ralkap hi zat kan um. Lungrual ten kan do ding, lungrual ten kan kham ding. Lungrualnak a poimaw tuk, lungrualnak a poimaw tuk. Lungrual zetin kanma chiah kanda a kan kham, kan do si le, ieng ruok kan ne lo ding, tampi ka rel lo ding. Lungrualnak a poimaw ka ti le chu CDF hruoitu tampi nih nan thei thiam ko ding. Tui kan do dan a, za a za kan lungrual maw? Settuai Hakha le Thantlang karlak Settuai Lanchawng kan phiat thei a ṭul. Kan phiat thei le tui a rak lun mi Sikchawng pawl tla kha kanma huang guin sunga suak thei nawn loin kan tuah thei. Lungrual zetin Hakha le Thantlang karlak Settuai Lanchawng pawl kha kan phiat thei a ṭul. A ṭul le kan let luat cia mi sakhan pawl tla kha dutia chu thusit kan sinsal a ṭul ko ti kha ka sim thei tawk si hri se, ka lungawi. Taingintha lennekai, miphun dang lennekai pawl kan tluk thei lonak pakhatnak a ralthuam. Lennekai an ralthuam kannih kan laknak a har tuk. Tuluk lam, Thailand lam, Lao lam, ieng ti vekin tla a chauza nih kham hman sela, anmahni lennet thuk thei lawng si loin, Mawngkhu Lanchawngin lennekai an awl ten an lei thei. Kannih Chinland a chu India chauza nih mipi lam a ṭang hri lo tikah India ihsin Mawngkhu Lanchawngin ralthuam le lennekai an kan ngah thei lo. Kan poimaw mi po po Kawlram kanin, Kawlram nisuaknak lam, ina Miaupai lama a phunphun i ralthuam hawl a ṭul. Lesi meithal pakhata anni lama Kawlram pawisa ting 100 hman kim lo, ting 60, ting 80 hrawng hi an lei laia kanni chu meithal pakhat hi ting 400 a ṭul. Ziandawng pakhat anni lama Mawngkhu zi hmanin Kawlram pawisain 5000 hrawngin, 5000 hnak i tam loin an lei laia kannih 15000, 20000, 20000 lenga a suak. Khami kha kan chak thei lonak a chap pakhat a si. Ral voi khat kan do i kan chem mi ziandawng cherek meithal kan hman mi, tu san i kan ngah mi meithal. Ral voi khat do le remsal ding a sian mi tampi a um. Kha hranga anni vekin awlsam ten kan ti thei nawn lo. Ziandawng leinak ding tla pawisa kan nei tik hmana lei ding a um lo theu. Kha kha ralkap chak tak kan nei thei lonak a dika chet pakhat a si. A pahnihnak a poimaw mi, mi tuin an mi khuoin na sunnak a Chinland Council tanga pengtlang ralkap CNA telin group 18 kan um. CB thawn chu 20 leng kan um. Taingintha dita phun phun a CS a tam biknak le Kakuai Wanji a tam biknak kan si. Chinland sung i, Chinland Council tang i, Kakuai Wanji le CS a nei ve lo mi, Army Chief a nei ve lo mi chu kanma CDF Hualngo ram lawng kan umin ka thei. Kanni hi Kakuai Wanji CS Army Chief kan nei ve lo. Keima hi si tawan khan ka si chu si mai. Hmaisa 2022 February ni 16-a CDF pawl thawn, hma pawl le CNA one command tanga kan fe. Tuni tiangin khami command tanga kan fe. Chinland Council a rak ding i, na thong na se tong hok phoi si pung a chi khan upri article 10-na ka CNA le CDF hmuah hmuah kha kakuai wanji dayai kwat ke hmuk dak tanga a um ding ti a si. Defense Force ni kakuai wanji Army Chief kan nei ve a si le chu one command tanga ṭha ten a fe thei ngai ngai lo. Defense Force ni kha vek kan nei si le kan pengtlang cheu kha independent kan khel maw ti kha ṭha ten ruat sal a ṭul thlangin ka thei. Chun kha vek kan um tika tuni tiangin one command kakuai wanji dayai kwat ke hmuk tanga kan um thei ngai ngai maw tua a lang. A lang thlang. Pengtlang kipin fund a dang ten kan hawl cheu. Kakuai wanji command nak tanga za a za kan lut maw tu hi ruat sal the a ṭul thlang. Kanni chu kan lut. Hualngo rama Kawl ralhrang a um nawn lo. Kakuai wanji ni ṭul a tinak po po a. Ralkap chu za nan ra thla ding tinak po po a kan fe. Ral kan do. Kha vek i pum khat i kan um thei lo a si le chu kan ral a za ten kan ne the theinak ding chan a hla zet hri ti hi ka hmu dan si. Chu vekin tua Chinland Council a a um mi phoi 18 kan si. Thlantlang pakhat lawng thusit kan sin le chu tui kan tawm ding mi hi. Tanpian thusit in ti sal mi hi kan tawng ding teng teng si. Sinmian hna pahni pathum hon thei ding, tua thei ding tlukin CDF Chinland Council tanga kan tam. Ieng ruanga hmun danga sinmian hna dang kan phuan lo. Chinland pumpi sunga Thlantlang lawnga he tiin kan do tika Thlantlang lawng aiung a rak sai vanzam kan chel lo. Ram danga, tainta hmun danga vanzam an hmang nasa ve tuk. A hman. Anni ni chu vanzam kapnak a phunphun an nei. A phunphun an nei. Chu vekin mi tua ka rel mi a ti khan bunker ka ruk vekin an tuah awk mi kha. Anni ni chu phiunak ding an nei. Siatsuonak ding ralthuam an nei kim. Thuthimnaka 57 nine point rocket, 75 nine point rocket, 84 rocket, 107 rocket, anni ni chu duh tawk i hmang thei mi an si. Kanni ni a sang bika RPG. Mani kan tawi chawp mi shot tai dung. 107 pakhat hmang ding hi napi kan ruat, kan nei mi ni a dei lo. Chu vekin, tanpian thusit in tua theina, a tuana C3, L4, L5, Lungkhar lam kan lak the zo. Ne zetin ieng tin si, chia phiat pik sui kan tua thei lo. Ieng ruanga simianna kan khuai thei lo ti mi kha napi ruat le chu za a za kan lungrual ngai ngai lo. Mi tu nan rel mi CDF po po, Kakuai Wanji, Army Chief, A dangin kan nei chau i. Kan nei mi kha a poi hri lo. Hina kanma kan fepi rero mi Chinland Council Kakuai Wanji tanga, Kakuai Wanji ke kuat ke mu tanga za a za kan um ngai ngai maw ti kha rua ding si. Chuvekin CB lam ka hei rel ding. Kan policy a bang awk lo. Hmun khata ral kan do thei lo le tla. Ieng ruanga tawlai kan tuah. Kawl ralhrang a mit piat i ne kan tum. Kawl chauza, Kawl ralhrang chauza ne kan tum. Thil danga kan bang awk lo le tla kan ral kha pakhat si. Kan ral pakhat si. Khami hranga an nen ta kan do an siang lo le tla. Kawl ralhrang kha an do ding, do tum ruangi ralthuam keng an si ve le chu an rak do ve a tul. Ia ti le kan ral pakhat, u ti chat pakhat a si. Policy bang awk lo kan rem aw thei lo le hman kan ral chu a bang awk. Ieng hman an rak chang vai ve chuang lo. An hnen lama sinmian hna khuaiin phon tum sela an siang fawn lo. Chu ruanga kan Chin mi, kan Chin ram hmaisa bika lungrualna khi a poimaw bik ti kha ka phi thei tawk si se.